Já, komið sæl. Við ætlum núna að fara yfir vektora sem er kafli 8.3 í kennslubókinni. Nú, hvað eru vektorar? Já, það má líta á vektora eins og fylki, eins og array. En munurinn sá að vektorar geta breytt um stærð þegar forritið keyrir. Munið að þegar við skilgreinum fylki, þá tökum við ákveðið svæði frá. Við skilgreinum að fylki hafi ákveðið mörg stök. Það þurfum við ekki endilega að gera þegar við notum vektora. Heldur er hægt að útluta meira svæði á keyrslutímann ef þess þarf. Nú, vektorar er eins og fylki að þýlitum til að þeir hafa líka grunntag og ef við ætlum að skilgreina tóman vektor með grunntaginu int, þá gerum við það svona. Vektor og síðan int innan pílu, sem píla opnast, int píla lokast og síðan breytu nafnið, vaff. Þannig að það sem við höfum gert þá hér er að við höfum skilgreint breytu, vaff, af taginu vektor, hvers grunntag er int. Það segja, við ætlum að geyma integer tölur í þessum vektor. Nú, þetta er sérstakur ritháttur hérna int í innan minnum starra merkis og þetta raunverulega segir til að þetta tagvektor er það sem við köllum template klasi eða sniðmát klasi. Þannig að það ljósta vektor er sem sagt klasi og það er einnig það sem kallast sem sagt template klasi eða sniðmát klasi. Það þýðir það að það grunntagi sem við ætlum að geyma í vektornum er sveigjanlegt. Við getum geymt int, við getum geymt string, við getum geymt double og svo framvegis. Og við tökum það grunntag með því að setja það inn í minnin og stærri merki. Þannig að við getum notið hvaða grunntag sem er og ekki bara grunntag, ekki bara int doppel bool, heldur líka hvaða klasa sem er í vektornum. Takk eftir hér að string er eins og við höfum fjallum um áður, það er klasi, þannig að við getum greinilega geymt klasa eða tilvik af klösum í vektor. Int er hins vegar grunntag og sem að kemur bara með sjálfkrafa málinu, int doppel og bool og kar og það getum við líka geymt í vektor. Nú, hvernig nálgust við síðan einstök stök í vektornum? Já, eins og með fylki almennt, þá er fyrsti vísirinn, þá byrjar hann í nulli. Og við notum hotkláfana, eins og með fylki líka, til þess að breyta, lesa eða breyta gildum. Þannig við getum sagt hérna vaff af i saman sem 42, það sem að i er einhver vísir sem hefur eitthvað ákveði gildi. Og við getum notað cout, það er innskotsvirkjan til þess að skrifa út tiltekistak. En hins vegar getum við ekki notað hotklófana til þess að uppafstilla fylki. Eða vektor segja. Hvernig uppafstillum við þá vektora? Uppafstillaði þá á ég við það hvernig setjum við raunverulega gildi inn í tiltekin stök í fyrsta sinn. Við getum notað fall sem heitir pushback og þetta er meðlimafall, sem sagt meðlimafall í vektorklasanum og þetta bætir einu staki við í næsta lausa pláss. Þannig að við tökum dæmi hér, hérna skilgreinum við breytu sem heitir sample sem er af taginu vektor og grunntagið í vektornum er doppul. Þannig að við ætlum að geyma doppultölur í vektornum. Nú, þegar við skilgreinum þessa breytu sample, þá er vektorinn tómur. Við höfum ekki tekið frá neitt minni fyrir einstök stök. Nú, til þess að bæta þá við vektorinn, þá getum við notað fallið pushback og segjum, takk eftir í hættinum, sample.pushback, vegna þess að pushback er meðlimafall í klassanu sample og við ætlum að bæta töluna 0,0 við sem einu staki í þessum vektor.
Síðan köllum við aftur á pushback 1,1, bætum þá öðru stakki við og þriðja stakkinu við hérna. Þannig að þetta er ein leið til þess að bæta stökum við vektor sem er tómur. Nú síðan er mikilvægt fall sem heitir size og þetta er líka meðlum að fall í vektornum sem að skilar þá fjölda staka í vektornum. Þannig að við getum notað þetta til þess að prenta út sérhvert staki vektor og hlaupum þá frá i saman sem 0 meðan i er minn en sample.size munið eftir þessu að þar sem við byrjum í indexnum eða vísunum saman sem 0 þá verðum við að passa okkur að fara að hlaupa upp þar sem að ég er minn eða allt að sample size en ekki þar sem að stærðin er ekki innifalin, við þurfum að vera einu minna og hækkum við auðvitað ið í sérhverju ítrunni í lykkjunni og skrifum út sérhvert stak hérna. Þannig að ef að stærðin er í okkar fyrra dæmi hér er size, þá saman sem þrýr er það ekki, þegar við erum búin að setja þrjú stök í vektorinn, þá er sample size 3 hér og hér stendur þá e minn en 3, það er að segja e saman sem 0, 1 og 2 fyrir þessar ítranir í forleikjunni. Nú, þetta meðlum að fall size, það skilar til að vera nákvæmur þá skilar það unsigned int ekki int, heldur unsigned int og hvað er það? Unsigned int er auðvitað positívar integrar og sumir þýðendur gefa warning ef að forleikjurnar eru ekki skrifaðar með unsigned int þegar verið er að nota vektora. Þannig að það mætti segja að til að vera alveg öruggur þá ætti maður að nota hér sem breytu í forleikinu unsigned int saman sem 0 í staðin fyrir int saman sem 0. En þetta er mjög mismunandi á milli þýðenda hvort að þeir gefa þarna einhverja viðvörun eða ekki. Nú, við sáum áðan ég fer tilbaka hvernig við skilgreindum tómt fylki hversu grunntag er doppul og bættum síðan einstökum stök við það með því að nota pushback fallið. Við getum notað smith í vektornum sem að tekur integer viðfang og uppafstillir fjölda staka mörg fjölda staka og við segjum til með integer viðfanginu. Þannig ef við gerum til dæmis svona vektor int vaff 10 þá uppafstillir þetta fyrstu 10 stökin með 0. Þannig að ef við köllum á setna á vaff.size þá skilar það okkur 10. Þannig að við erum raunverulega að taka frá með þessu útluta 10 stökum fyrir þennan vektor og uppastölu þau með 0. Og síðan getum við þá notað hotklóan til þess að nálgast einstök stök nú með 0 upp í 9. Ef við viljum síðan bæta við stökum, þá þurfum við að nota pushback. Því við erum bara búin að taka frá 10 stök, en ef við viljum raunverulega útluta fleiri stökum, þá verðum við að nota pushback. Eins og við gerðum í dæmi náðan. Nú, aðeins meira um þennan smith sem að tók inn integer viðfanga svo áðan, vaff 10. Nú, ef að við erum með númeristög, þá sér þessi smiður að uppastilla sérhvert stak með 0, eins og í dæminu hér áðan, hérna vorum við með int sem er númeristag og þá sér smiðurinn að uppastilla einstök stök með 0. Ef að þetta væri doppultag, þá myndi uppastillingin hafi för með sér að 0,0 er þið sett inn í sérhvert stak, eða sérhvert stak hefði gildið 0,0.
En ef að við erum með eitthvað annað tag sem er klasatag, þá er sjálfgefni smiðurinn fyrir þann klasa notaður til þess að uppastilla. Þannig að ef við förum tilbaka og ef hér stæði vektor til dæmis string og vaff af 10, þá værum við að taka frá eða útluta minnisvæði fyrir 10 stök í þessu vektor og uppaskildi fyrir sérhvert stak væri þá niðurstaðan að því að kalla á string smiðin. Og muni í umfjöldun okkar um string að string smiðurinn, hann ef hann tekur ekkert viðfang með sér og er þar með þessi sjálfgefni smiður, þá uppastillir hann sérhvert streng, uppastillir hann strengin með tómastrengnum. Þannig að það er það sem ég myndi gerast hér ef ég hér stæði vektor string vaff af 10. Þá fengi sérhvert stak í þessum vektor uppaskildið tómistrengurinn vegna þess að það er kallað á sjálfgefna smiðin fyrir string til þess að framkvæma uppastillninguna. Það er það sem er hér að ef að við erum með klasatag þá er sjálfgefni smiðurinn notaður fyrir viðkomandi klasa. Nú, við skulum þá skoða hérna dæmi sem að notar vektora og til þess að nota vektor í forriti þá þurfum við að inkludera forritunarsafnið vektor eða raunverulega skilgreiningu á klasana vektor. Og við þurfum að vektornöfnin eru sett inn í standard namespace, þannig að við notum eins og ávallt við höfum gert hingað til using namespace standard. Og hér er forritið. Við inklúdurum sem sagt vektorforritunarsafnið hér upp af forritsins. Við erum með hérna aðalforrit og reyndar engin föll í þessu tiltekna forriti. Við skilgreinum breytuna vaff sem er af taginu vektor og grunntagið eru integertölur. Við skrifum út á skjáinu að biðjum notandunum að lesa inn positífa tölur og setja negatífa tölu í endan. Nú, þá lesum við fyrsta töluna hér frá lyklaborðinu og meðan hún er stærri en 0, þá viljum við gera eitthvað. Vegna þess að ef að notandi slær inn negatífa tölu þá viljum við hætta. Þannig að meðan að talan er stærri en 0 þá bætum við þeirri tölu við vektorinn. Athugið að vektorinn er sem sagt tómur í upphafi, við tókum ekkert pláss frá, þá verðum við að nota pushback til þess að bæta tölunni við. Skrifum hana síðan út, next út á cout og skrifum að henni er fyrir bætt við. Skrifum út hver er stærðin með því að kalla á vaff.size. Athugið bæði fyrir pushback og size. Þá erum við að nota þennan rithátt sem að sýnir að föllin eru meðlimaföll. Við segjum vaff.pushback og vaff.size. Þannig að bæði pushback og size eru meðlimaföll í klasanum vektor. Og við skrifum út stærðina. Size hérna. Já, vaff.size var hér innan strings, þannig að raunverulega vorum við ekki að kalla þar. Heldur erum við raunverulega að kalla á size hér. Og lesum síðan næstu tölu. Þetta gerum við aftur og aftur þangað til við fáum tölu sem er minni en 0. Og þegar það er búið, þá skrifum við út hvað, þá rúlum við í gegnum vektorinn og skrifum út hvað við fengum frá 0 upp í, á meðan að i minni en stærðin. Þá skrifum við út og notum hérna raunverulega fylgis rithátt. Notum hornklofa til þess að nálgast einstök stök. Hérna er ég með forritið. Enter a list of positive numbers, place a negative number at the end. Slæ inn hérna nokkar tölur og set svo mínus 1 í lokin. Og þá fáum við mitt hérna í þessari fyrstu forlykju. Þessari fyrirgeði þessari vællykju. Að við byrjum á því að setja inn töluna 3 og skrifum út þá 3 added, það er það sem kemur hér. Köllum síðan size fallið sem gefur okkur stærðina. Stærðin er þá 1. Í næsta skrefi þegar við bætum við 5 þá verður stærðin 2 og svo framvegis alveg upp í 6. Og ég sló inn 6 positiva tölur, svo sló ég negatífa tölu í lokin, hún kemur ekki með. Og
Síðan er hlaupið í gegnum vektorinn. You enter 3, 5, 7, 2, 5, 8. Frá 0 upp í á meðan EM-in en stærðin. Nú, við rættum aðeins áðan að það þyrfti að að size falli skilaði unsigned int og þessin unsigned int hér og sumir þýðendur myndu gefa viðvörun ef við notum ekki unsigned int. Við skulum prófa það hérna í CodeBlocks. Ef ég breyti þessu í int bara ekki unsigned int það er engin viðvörun sem kemur þar þannig að þessi þýðandi kemur ekki með neina viðvörun og þessi kóði myndi keyra alveg á sama hátt og við sáum á hann. Nú, það þarf auðvitað að passa sig á eins og alltaf að nota ekki hotklofana þannig gefa einhverju staki í vektorum gildi þannig að maður fari út fyrir vektorinn þannig að þá getur maður fengið einhverja hegðun sem að maður gerir ekki ráð fyrir raunverulega einhverja villur ef við ætlum að nota gildisveitingu með vektorum án þess að vísa í tiltekið stak þá erum við raunverulega að framkvæma ef við erum að nota gildisveitingu með því að nota hotklofana, vísa í tiltekið stak þá erum við að afrita það sem hægra megin við gildisveitinguna yfir í það sem vinstra megin það afrit tekið, þannig að ef við förum tilbaka í til dæmis setninguna hér vaffa við, hér erum við með gildisveitingasetningu vaffa við saman sem 42 þá erum við í þessu dæmi að afrita töluna 42 yfir í þetta svæði sem að yði stendur fyrir hér í yta svæðið í vektornum vaff ef að þetta væri klasatag hérna hægra megin til dæmis strengur, þá tækjum við raunverulega afrita af strengnum inn í þennan vektor afrita af strengnum færi hér inn Nú, það til fall, meðlimafall sem að heitir capacity, sem að skilar fjölda þeirra staka sem búir að taka frá í minni. Það þarf ekki verið að sama og size, vegna þess að size skila fjölda staka sem að búir að uppastilla. Nú, þegar að við eigum ekki meira space í vektor eða svæði vektor, þá nefnilega capacity sjálfkrafa stækkað og algengt að til dæmis að dobla stærðina. Vegna þess að það þá skilvirkara heldur en alltaf vera að útluta smærri að stækka vektorin í smærri skömmtum að gera það þá til dæmis sjaldnar og stækka hann oftar þó að maður taki meira minni kannski frá að óþörfu. Og það einmitt meðlum að fall sem heitir reserve sem að getur stækkað þetta capacity á vektor. Þannig að ef við segjum waf.reserve 32 þá erum við komin með þá erum við raunverulega búin að stækka capacity 32 og þannig að það svæði sem að við höfum já, þegar ég segi stækka 32 þá átti við að hann vektorin væri 0
í upphafi að það væri ekki búið að taka neitt frá. Nú, hérna getum við, og við getum notið þetta til dæmis þannig að við getum stækkað capacity núverandi stærð plus 10, þannig að ef að stærðin, núverandi stærðin til dæmis 5, þá stendur hérna 5 plus 10 og sem er náttúrulega 15 og þá er stærðin orðin 15 eða 10 meira heldur en hún var. Það sé capacity orðin 15. 10 meira heldur en hún var. Nú, svo annað fall sem heitir resize sem að við getum þá notað til þess að minka vektor. Ef við segjum vaff.resize 24 þá erum við raunverulega búin að henda öllu út sem að þeim stökum sem að voru áður í svæðum 24 og yfir. Þannig að við erum effektíft raunverulega að henda út þeim stökum sem voru þarna fyrir ofan. Og þá látum við þetta duga vektora í bili.